Waangalizi wandzani mridungao harumwa ye mapicha yahe televizio ya Ngazidja, na wala waridungao ha ndzia zahe radio Ngazidja, assalamu alaikum. Usiku wa leo unu rikaribisa mnedjana mdzima Mkomori, kayao yehendelea ne zihazi zahahe iho Qatar, ili udja yake karibu no wakazi wa Komori, ha ubenulia zila hazi yendeleao nizo iho Qatar. Hazi kayao ngazinikao thamani hakuu ye lugha ya Kikomori pvondze. Fundi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla redjandjia harumwa ye mahadisi yahatru, kayiri ubenuwe ismu yahaho na ne zihazi iko hendelea nizo iho Qatar. Mi mwananyanyu mi uparwa Yusuf Swalih, homdjini Simbusa Mbadjini, tsisome harumwa entsi ya Syrie, ngamnyenshi harumwa entsi ya Qatar. Mi usomesa Shingereza iho, mi ufanya video za Shingereza. Tsihimi na udjipanga ha ufanya video za Shingereza na uzitarajamu he lugha ya Shikomori, ili nisaidie Wakomori. Tsidja pvanu ha mahutadjifu ya wanazioni na wandzani wangu, ili dje risaidie Komori, tsifanye mpango wa CD tsa zinu. Ikao haina CD pvanu ngiyo na darasa 50, ikao ngamzisomeso he lugha ya Shingazidja, tsizitarajamu he lugha ya Shikomori. Haina kalima lahe lugha ya Shingazidja ikao ngaliroho hanywanyi, ngamdjo uhe harumwa eka ngamdjo uliona. Ye misomo yahaho uifanya iho Syrie, ama makati yanu ngufanya zihazi zahaho ho Qatar. Mana hindri ni watsauwa udje Qatar ufanye zihazi zahaho, madama husomea Syrie? Tsika uroha Syrie, he mabaya he nkolo ilo iho, sha ndjandza katsiroha Syrie, hauka Syrie yo ntsi ndjema ya amani yendza msomo, sha tsika uroha Syrie, he nkolo ilo iho, de mana nakahenda Qatar. Fikira hindri ni ya hutsongeza usomese ye lugha ya Shingereza, ha uitarajamu he lugha ya Shikomori? Hauka ngamuamini ukana haina wandru ngwawendao mbiyo ye lugha yahao yendelee usoni. Haina wandru ngwawendao mbiyo ye lugha yahao idjulihanihe. Mimi miongoni mwa wana wa Komori ikao tsidjo handza ye Shikomori shahatru shendelee usoni. Mimi miongoni mwa wana wa Komori ikao tsidjo handza ye Shikomori shahatru shidjulihanihe. Izo kweli, ye lugha yahatru ngiyo dingoni. Izo kweli, ye lugha yahatru ketsudjulihaniha, sha iyo kayina urizia ukana sisi Wakomori ritsinike lugha yahatru ye haki yahayo. Iyo de mana pvangu nadjipanga ha ufanya ze video za Shingereza na uzitarajamu he lugha ya Shikomori ili ninike lugha yahatru ye haki yahayo. Wandru hindri ni wausaidia harumwa ye barnamaji? Ngamina mwanama uparwa Yusuf Yahya, wo de miongoni mwa wandru wakahunisaidia nitreze ndrongoo zinu ndziani, na Label Bella, wakati ikao tsende tsiono Saidi Komori na Label Bella wanifanyie ze pibu, ili wadje wahundre zila faida ikao wandru wendji uzihundra. Hauka ze video zinu tsizandisa rangu hale za video za Shingereza na Shingereza, pvangu tsandza zila faida ikao wandru wendji ikao ngwazihundrao, harumwa zila video za Shingereza ikao mi uzifanya, Wakomori pvao wazihundre faida. Wanenda nafanya ze pibu, tsiparisa Wakomori wa contacte Label Bella, wamhutadjia ukana rongoza fundi ika ngapvwadjo buhamba taratibu, ze video ikao ye uzifanya yazitarajamu he lugha ya Shifarantsa, tsiono ze message ne ze appel, no wandru ikao ndo wamcontacte he namna wahafiliha, wandemande ukana ngwandzao ze video ndo zitarajamu he lugha ya Shifarantsa, pvangu tsiwambe ukana ngamdjo tarajamu ye video he lugha ya Shikomori, izo de mana pvangu nakaufanya mpango uu. Hudjo handza Wakomori wahule ha namnadje harumwa ye barnamaji yahaho? Tsidjo handza wanelewe ukana ye lugha yahatru ngebidiyo rudo itrendeza usoni raha ne ze lugha zontsi pia. Tsidjo handza wanelewe ukana ngapvo alimu ikao hamba ukana haina ntsi ikao wo utrendeza ze lugha za wandru usoni raha ne lugha yahao, ye ntsi iyo kaidja paro endelea usoni. Iyo de mana pvangu nakahandzo Wakomori wanelewe ukana ngebidiyo ye lugha yahatru rido inika ye haki yahayo. Baanda pvanu hudjo handza msaada hindri ni usoni mwa ye sirikali? Tsidjo handza ye sirikali ya Komori warisaidie ye lugha yahatru ido trendezwa usoni raha ne ze lugha itsokao yontsi. Tsidjo handza ye sirikali warisaidie ukana ye lugha yahatru ya Shikomori itrilwa mo likoli nano mo zioni ido somesewa. Uwo ndo msaada nadjo uhutadjia. Hata pvanu opvezi wa matso wahaho, udjo handza uwaswilishe mbapvi? Ngamwandzo ye lugha yahatru yendelee usoni, Na ngamwandzo yentsi yahatru tsena yendelee usoni, hauka ngaridjuao uka iluha ya Shingereza ngerongolwao ho mahala itsoka uyontsi, haina mahala wandru wendao, iluha inu ngerongolwao. Pvangu tsika handze ntsi ya Komori ike mengoni mwa zentsi ikao ngazivumbulwao uka iluha ya Shingereza yo urongolwa. Kudja paro kana fikira ya handza udje urumishihe ntsi yaho? Ngamina ze fikira ya hudja ndje nibue likoli hangu ka Mngu apvendze. Iho Qatar ka ndo wendelea unezi hazi zahaho za usomesa. Ye Shingereza, ne Shiarabu, ye Shifarantsa, ye shirumishihao, ye luha yatrende ndapvi, hau ika leo inu, wonesa ye luha ikao ndo yatrende. Ehe, iwe kudja paro ona kaya ye fikira ya ukaya nisomese Shingereza, hau itarajamu he luha ya Shikomori na mi ngami mdjenini, kapvadjaka amba uhara mbapvi? Kapvadjaka hata uhara, hauka wo wadjibiwa ni ze habari handani waka waharaya, inga wenyu tsandza katsi ipora ngu hale, sha ho likoli ikao mi usomeseo ndjana nakana ruhusa. Ze video ikao mi uzifanya, haina video ikao mi uifanya za Shingereza, mi utrende tidjiprésente nentsi. Mi hamba ukana, I'm Mister Yusuf from Comoros. Pvaho likoli wakahandza ndziye, hauka ngwadjuo uka yentsi ya Komori, inu tsi ntsi ya Shingereza. Yapvo kwa wanazioni waishia ka Komori, wala wanazioni kwana hudja. Hauka ngwandzao wandru ikao udjuwe luha, sha tsi waeleza, waelewa harumwa ze pub ikao mi uzifanya. Ngo wakati nena wambie ka mwandzo ndorenga ze video zinu nezitarajamu he luha ya Shikomori, wanambia ukana kapvatsi taabu, wadjibiwa ndrongoo ili hausaidia yentsi. Harumwa ze hazi zaho zinu, ngawe na wanazioni wa Komori, ngawe na wanazioni wadjeni, ika ngawe na wanazioni wadjeni, kaya martoka ye luha yahawo tsi nde luha ya shihatru. Ehe, kwadja paro kana na leo inu, o wanazioni uhundrane na mashtaka usoni mwa dhwamana wa mwana pvala, hau usoni mwe madhwamana wahe daula yokaya hudja ngoritrende zizo luha ya kidjeni, no wana hatru kwasuelewe luha inu. Ngamina wanazioni wa Komori wendji ndrongoo, sha wao mi wasoma harumwa ze internet. Sha ho likoli ikao mi usomesa, ndjaparo na mnashioni Mkomori yapvo. Wanazioni walio yapvo pia wao wadjeni, kwadjaparo tamba tabu hauka ze video wakati riko uzifanya pvo kapvaka wandru yapvo. Sha ndo uka mi ufanya ze video za Shingereza, zende zirengeziwa wazirenge wazipublie, ye Shingazidja nde heli yo pvatru ngarindjiao, yapvo ndami ne cameraman ne directeur rifanya, wanazioni wendji hata ukwaziona bali ka ngwadunga harumwa ze page zahangu. Baada ya pvanu ngawe na barnamaji hindri ufikiri udje utrendze? Nganiombo Mwenyezi Mungu ndje Komori, ndami ne mafundi wangu ikao wakao unisaidia hata niwaswili pvanu, ridje ribue likoli zahatru ka Mngu apvendze. Ze likoli hunu Komori ngizo zindji, Mngu apvendze, udjo baliya hau nambe, udjo hutadjia hau uaminifu ndrini kayao, ngodjo kanu hata ushinde uwaswilishe ye barnamaji yahaho, madama ze likoli ngizo zindji hunu Komori. Ngamina mafundi ikao Mwenyezi Mungu hawapva expérience udjuwa ze ndrongoo ndrongoo. Ba ika tsi Mwenyezi Mungu nao ndjadjo katsi waswili pvanu, ngasina barnamaji zahatru ikao rizipanga, sha ntsina udjo uzitekeleza pvanu hauka yo secret, ridjo uzibaliya riamini uka ngaridjo ushinda rendelee usoni pvatsina hata mba taabu. Yusuf Swalihi, ze hazi zinu huzanisa ngasina namna. Ze video za Shingereza na Shingazidja, raha ndjatimizi mwaha, si za Shingereza na Shingereza, ngamina pvahanu pvwa maha miraru ndraru djao. Ha mwisho ili riparahise ula wakati kayao ndo rakaziziwa, mana o wakati usa kuhu, ridjo handza ekaya ngawe na kalima kayao hulidiwaza, udjo handza hau risala wadjo handza ikusudiye madhwamana wahe ntsi, hau haina raia tsoka wewontsi, hau ekaya ngawe na nyaswaha wadjo handza utekeleze, kairi utekeleze, ili ridjo ufunga kabisa mpango wahatru. Inaswaha nadjo handza nitekeleze, tsidjo handza nitekeleze swa husu twalwa wanazioni ikao ngwandzao wasome luha ya Shingereza. Eka we mnashioni hudjitolea hamba ukana ngwandzo usome luha ya Shingereza, ngeladhimu udjuwe wo muhimu ne objectif ikao ngoyandzo. Ye ngwandzo uwaswili, ngwandzo uke mdru hindri harumwa maudhui yahaho. Eka hudjuwa ye ndrongoo ikao ndo wandzo uka harumwa maudhui yahaho, angalia harumwa ze ndrongoo ikao zo hudjibia, ze ndrongoo ikao ngazidjo uka ntsongeza, zihwandzize ila luha wendelee usoni, ba iyo ndiyo ikao ngedjo hutra courage na nvuu usome ila luha. Angalia ze ndrongoo ikao zo hudjibia, ze ndrongoo ikao ngazidjo uka sibabu, zihwandzize ila luha, ba iyo ndo wakati ikao ngodjo shinda wendelee usoni. Kutsina kalima la nyaswaha ha luha ya Shingereza, ili pvao urudi utarajamu he luha ya Shikomori, Ili owaridungao ha ndzia zahe Radio Ngazidja, na owaridungao ha ndzia zahe mapicha yahe televizio ya Ngazidja, washinde waamini ukaya kweli fundi woyi ngena uzoefu wahe hazi inu. Ngamina kwezi. Tekeleza. Okay. If your goal is to understand the native speakers, yeka wo muhimu waho ndo helewa wo wenye luha, you must learn, ngiyo faradhwi usome, the English, ye Shingereza, that they use, ikao wo shirumia. Native speakers, o wenye luha, do not speak textbook English, wo kwarumia Shingereza sha mabukuni. They speak real life English, wo urumia ye Shingereza sha ho uhayati rilio hapvaha. You may ask, ngedjo humkinisha use ukana, is there any problem, ye ngapvo mba taabu itsoka uyontsi, if I speak textbook English, yeka ngamrongoo Shingereza sha mabukuni? I will say to you, ngamdjo hambia ukana, yes and no. Naam, ngapvo taabu, ne kapvatsi taabu. There is no problem, kapvatsi mba taabu itsoka uyontsi, if you speak textbook English, yeka ngorongoo Shingereza sha mabukuni, because, hauka, people will understand what you're saying, wanadamu ngwadjo helewa izo wewe wambao. But there is a problem, sha ngapvo taabu, because, hauka, you won't understand what the people are saying, kuna helewa wewe izo wanadamu ikao ndo wambao. Because, hauka, people, wanadamu, do not speak textbook English, wo kwarumia Shingereza sha mabukuni. They speak real life English, wo urumia ye Shingereza sha ho uhayati rilio. With Mister Yusuf, pvwadzima na fundi Yusufa, you will always learn, ngodjo ka djuma usoma, real life English, ye Shingereza sha ho uhayati rilio. Have a great day. Ngamhubushiriyo, hau nganimbushiriyoni usiku wa heri. Hapvanu watukufu mwastahamilia, ha uridunga ha ndzia zahe mapicha yahe televizio ya Ngazidja, na walaika yao waka uridunga ha ndzia zahe Radio Ngazidja, ndo rinda ona utia taalik ye mahadisi yahatru ikayao, hama nde namna raka ramwambiani, randzi ndo mwando rabwe mahadisi yanu, rika rikaribisa Yusuf Swalihi, ikayao wo ifundi wa Shingereza, na yehendelea ne zihazi zahahe, iho Qatar, ama makati yanu ngudjihundru harumwa unovu mzi hunu masiwani. Mahadisi yahatru yanu wadjau yaka mkauyedunga ha ndzia zahe mapicha ikayao yaka utartibishiwa hamwe mapicha marahafu mwakauya enshi pvanu ni ambe Fuad Musa, wadjau nana umtartibisho waheze swauti ndrahafu wadjau ikayao zika zihanisiwa pvwadzima na Asadillahi Said Omar, mtekelezaji Nuri Hassani, hata mpaka ndapvanu ngarumba Mngu. Djeredjelane harumwa mipango mbali na mbali ye makati yadjao. Ahsantum.